kaban takote bukhukjong ang dane lebar man norok nai tongo laibima tibi tini haini hayang ora phai sokpai kha o jaga o murabari noksira deborma edc village ponchayeto o jaga je o parani lukulo kok silchaka kiba o jaga ponchayet khulogya সময় টাইম কাইতংবো khulogya daily amtike সময় সময় phaiya kiba o jagani lukurok onek jingjalokha jaitung yongnin bung hetamungkha an bumung Robisharon Deborma o para khaitam para hinja moto murabari angkai mo ponchayet khai noksira Deborma edc village gram ponchayet oro karon office to onek din no boddo ponchayet secretary phaiya angkai seng boiko arwarong ni bagino na phanya phaimen tin bo boddota khulok jagya angkai bono phone khai bo switch off boro tong boro sa saimia amtui সময় চাংলাই tong ta sinaroi ko prai borong no arwar te khlanya phaikai arwar mai arok bo phaiya angkai abo সময় cha tam khailenya ni abo sengto kam khaichanai borok ba sob সময় bo phaimia angkai ikotini phaiuka sujug mani bodong tongta angkai bo daily rok da phaiya na waisu rok prai সময়on phaiya sapta waisa rok khama haicha abo phaio angkai o secretary bung khai saijaman Sujit Deborma angkai bini logi tongnai o jaga jrs khai phaphai ponchayeto bobo waisa wisu phaio bin bung khai to Ajit Deborma angkai o rak ko ponchayet secretary khai to sampawar ni para khanao asengno taitamo সমস্যা te komting lai tong seng arwarong bagi belai সমস্যা serok joto kisu arwar nangok jengbo nangoi ko amte hinin tin phaiman bu phaiata sabrum brum phaibo malaya tini bu korei phaiya hi jeng thajeng phone khaika switch off khaitonu boro tong boro sa saimia seng hambai aba ang boss sana